Abilerim ne yapıyorsunuz? Dertleşiyoruz öyle. Ya işiniz yoksa ben de gelsenize. Nereye? Çok büyük bir hayır işlemi. Olur, hadi gidelim. Efe ile Yiğit nerede? İçeridedir onlar. Hadi bulalım onları da abi, onlar da gelsin. Merak ettim ha. Nereye? Şişe gidiyorum. Sen de gelmek ister misin? Avcı. Ne işiniz var burada? Seni almaya geldik Ateş. Oğlum sen ne yapıyorsun burada kafana göre ya? İşimi yapıyorum. Hadi gidin buradan. Karabatak. Dönünce başın yeterince derde girecek zaten. Daha fazla yakma kendini. Gel dönelim hadi. Dönemem avcı, dönemem. Dönemem. Erdem Albay'la da konuştum. Örgüt büyük bir eylem planlıyor yarın. Saatini ve yerini öğrenmem lazım. Ondan sonra da o şerefin gırtlağını keseceğim. Karabatak çok kalabalıklar. Yaşatmazlar seni. Bak Nazlı da gözlerini açtı. Yapma Ateş. Gelemem. Okyay'dan çıktı bir kere. Güler annenin intikamını almadan çıkmam buradan. Gırtlağını keseceğim. Hemen çıkın buradan. Gidin. Dikkat edin yolda. Her yerde çevirme yapıyorlar. Çıkın buradan bayıl. Gidin. Dikkat edin kendinize. Hadi gidin buradan. Gidin. Ne oluyor? Bu kadar uzun ne yapıyorsun sen? Gel göstereyim ne yaptığımı. İşinize gücünüze bakın. Çaylak, ne işimiz var burada aslanım? Abi benim bir devre vardı. Haberini aldım, yaralanmış bir oyuncu. Hem dedim bir onu görürüz. Hem de gazilerimizi ziyaret etmiş oluruz. Ulan bitirdin bizi be Sadıç. Komutanım bu çok iyi oldu be. Hani yaralanmak değil de unutulmak daha çok koyar bu yiğitlere. Hadi girelim. Kolay gelsin. Buyurun. Benim bir devrem vardı Memin. Kardeşim geçmiş olsun. Eyvallah. Nasıl oldu? 4 ay önce mayına bastık. Protez taktılar. Alışmaya çalışıyoruz. Yapma be. Çok geçmiş olsun. Eyvallah. Geçmiş olsun. Eyvallah. Feyzo? Devrem. Hoş geldin. Hoş bulduk. Keşanlı komutanım. Aşık komutanım. Yiğit öyle Efe bizim tim. Hoş geldiniz komutanım. Eyvallah. Gelin çay ısmarlayayım size. Olur, olur. Hadi. Ver sen poşeti bana. Sen bize yolu göster Devrem. Şuradan. Tamam.
Ne yapacağız? Ateşi burada mı bırakacağız? Bilmiyorum. Ne eylem planladıklarını da öğrenememiş ki daha. Erdem komutanımla konuşmamız gerek. Efendim Fethi. Söyle dinliyorum. Komutanım Karabatak'ı bulduk. Durumu iyi mi? İyi komutanım. Ama geri dönmeye ikna edemedik. Bu örgüt bir eylem planlıyorlarmış. Yerini, saatini falan öğrenmem gerek dedi. Tamam. Şimdilik haber bekleyelim Ateş'ten. Planladıkları şey neymiş öğrenelim. Ben de konuyu komutanlığa ileteceğim. Operasyon için onay gelir gelmez timi bölgeye sevk edeceğim. Anlaşıldı komutanım. Operasyon biter bitmez Ateş'i oradan çıkarmamız lazım. Başına daha büyük işler açmadan dönsün. Emredersiniz. Komutanım. Nazlı'nın durumu nasıl? Daha iyi. Uyuyor şimdi. Söyleyebildiniz mi Güler Hanım? Yok. Daha bilmiyor. Henüz söyleyemedim. İyice iyileşsin. Şimdi söylersem yıkılır. Haklısınız komutanım. Biz sizden haber bekliyoruz o zaman. Tamam Fethi. Dikkat edin. Emredersiniz. Baba. İşte sağ dizimden bir tane girdi, sol dizimden 2 tane. Allah'a şükür hayattayız ama. Yürüyebileceksin ama değil mi? Yok. Doktor imkansız dedi onun için. Nişanlıydım ben. O da terk etti. Karaktersiz. Kardeşim, sen bu vatan uğruna kurşun yedin. Allah'tan reva mı bu? Abi burada daha neler neler var. Yani Vanlı bir arkadaş var mesela. Jandarma özel harekat. 9 kere ameliyata girdi. Vücudunun yarısından çoğu yanmış. Bir arkadaşın 2 ayağını kestiler. Bir de psikolojik bozukluklar olanlar var. Çatışmada bütün arkadaşlarını kaybetmiş. Gece çığlıklar, bağırış, çağrış. Zor sakinleşiyor. Deme ya. Allah herkese şifa versin kardeş. Amin. Allah devletimize zeval vermesin. Yani komutanlar her ay ziyaretimize gelir. Sağ olsunlar. Geçen mesela Genelkurmay Başkanımız ziyaretimize geldi. Almanya'ya bir arkadaşı protez için göndereceklerdi. O derece yani. İyi bari, çok şükür. İyi de insan üzülüyor. Ziyaret bekliyor. Yani ne bileyim futbolcular, sanatçılar, şarkıcılar moral oluyor bize de. Getiririz oğlum. Kim istiyorsun? İsim versen bana, isim. Gerekirse kaçırır getiririz. Kardeşim benim ya. Jennifer Lopez'i getireyim mi lan? Vallahi bak. Vurur sırtına getiririm ha. Bir 55 boyu var zaten. Yani işte ne bileyim şöyle güzel bir türkü söyleyen olsa mesela. Burada bir efkar dağıtsak arkadaşlarla. Ana. Üstadı burada. Yok canım, abartma. Abi gözünü seveyim ya, yapma. Vallahi mı? Kur'an çarpsın ya. Çalar mısın? Az bir şey tıngırdatıyoruz. Orhan bağlamayı getir. Tamam abi, hemen getiriyorum. Kur'an gözünü seveyim, koş. Ya. Baba. Kızım.
Baba bana neyi söylemedin? Yat kızım. Baba bilmiyor dedin. Neyi bilmiyorum baba? Annemi görmek istiyorum. Annemi görmek istiyorum. Yat kızım, lütfen yat. Baba annemi görmek istiyorum. Baba ne olur annemi göreyim. Tamam kızım. Sakin ol. Yat kızım. Baba iyi dedin. Gözlerini açtı dedin. Annemi görmek istiyorum. Kızım. Bırak beni ne olur bırak ne olur. Annemi görmek istiyorum Tamam, baba. lütfen. Annemi görmek istiyorum. Sakin ol. Sakin ol. Baba ne olur doğruyu söyle. Sakin ol, Ne lütfen. olur söyle. Ne olur anneme bir şey mi oldu? Baba annemi öldü mü? Ne olur saklama benden. Baba annemi göreceğim ne olur baba. Baba ne olur doğruyu söyle. Ne olur söyle baba ne olur. Anneme bir şey mi oldu baba? Kızım. Baba ne olur. Anneni kaybettik. Hayır. Hayır baba, hayır inanmıyorum, hayır. Annemi görmek istiyorum baba. Baba ne olur bana annemi geri getir baba ne olur. Nerede annem baba? Baba ne olur söyle annem nerede? Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Ah can kafeste durmaz uçar. Dünya bir han konan göçer. Ay dolanır yıllar geçer. Dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak. Tütmez bacak, yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak. Dostlar beni hatırlasın. Ah gün ikindi, akşam olur. Gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır. Dostlar beni hatırlasın. Alo. Komutanım benim. Karabatak. Karabatak, neredesin? Sınır ötesindeyim. Ne zaman dönüyorsun? Tamam, yeter artık dön. Ben buradan bu saatten sonra tabutta dönerim ancak.
Helallik istemek için aradım seni. Böyle konuşma oğlum. Sen neredesin? Söyle bana. Söz yalnız geleceğim tek başıma. Neredesin? Zahmet etme komutanım. Hakkını helal et istedim. Eğer bir delilik yaparsan etmem. Oğlum hadi beni geç. Nazlı'nın sana ihtiyacı var. Yemin ettim komutanım. Güler anneyi öldürenin canını almadan gelemem. Nazlı ilk önce Allah'a, sonra sana emanet. Benim hakkım sana helal olsun. Eğer sen hakkını helal etmezsen ahirette hesaplaşırız. Hakkın... Sana helal olsun çocuk. Malzemeleri almışsın. Aldım. Almaz olur muyum? Denemek için de can atıyorum. Senin için ben deneyeceğim. İyi izleyin, neye sahip olduğunuzu görün. İzleyin. Gösteri başlıyor. Nereye gitsem... Heh, canlı hedef. En sevdiğim. Gördüğünüz bu patlama 500 gram patlayıcı taşıyan bir intihar İHA'sı tarafından gerçekleştirildi. Elinizde bunun 20 katı gücünde patlayıcı var. Neye sahip olduğunuzu bilin. Merak etme Dragan. Taş üstünde bırakmayacağız biz. Bırakmasanız iyi olur. Alo. Yavuz, ne haber? Ya uzun zaman oldu, konuşamadık. Beni unuttuğunu düşünmeye başladım. Unutur muyum? Hep aklımdasın. Oh iyi. Sağlığın, saatin nasıl? Yani tahminime göre şu sıralar şiddetli baş ağrılarıyla kıvranıyor olman lazım. Benim keyfim yerinde. Sen hangi deliğe saklandın? İstiyorsan ziyaretine gelebilirim. Ne saklanacağım lan senden? Sınır ötesinde işlerim var. Birkaç Mehmetçiyi babanın yanına göndereceğim. Bana bak lan, Mehmetçik lafını ağzına bile almayacaksın. O ağzını mermiyle doldururum senin. Hep laf, hep poz. Kuru sıkısın Yavuz, kuru sıkı. Bana hiçbir şey yapamazsın, bunu sen de gayet iyi biliyorsun. Emin misin? Bir dakika. Nadia'yı nasıl öldürdüğümü anlatmış mıydım sana? Nadia tutuklandı. Öyle sayılır. Sadece hücresi topraktan. Zavallı kız. Ne olduğunu bile anlamadan kurşunu yedi beynine. Üstelik senin ona ihanet ettiğini sandığından her şeyi anlattı. Yalan söylüyorsun. Adres var, gelirken fotoğraflarını getiririm. Vallahi en son gördüğümde ölüydü. Seni öldürmek için bana bir neden daha verdin Yavuz. Ama seni hemen öldürmeyeceğim. Yavaş yavaş ölümünü seyredeceğim. Sen yavaşça ölmeyeceksin Dragan. Bir gece yatağından alacağım seni. Bekle beni Dragan. Bir gece ansızın gelebilirim. Sakın rahat uyuma. Artist.
Beni çağırmışsınız Derya Hanım. Yazı örnekleri karşılaştırıldı mı? Rapor gelmedi mi hala? Şimdiye kadar gelmiş olması gerekiyor. Hemen tekrar soruyorum. Tamam. Söyle, gerekirse acele etsinler. Peki Derya Hanım. Keşan neredesiniz? Sınırı geçip bölgeye intikal ettik. Dezerköy'üne yakınız şu an. Tamam. Karabatak'tan haber gelince bilgilendireceğim sizi. Biz de size doğru geliyoruz zaten. Anlaşıldı. Komutanım, Karabatak komutanımdan bir haber var mı? Henüz yok. İnşallah bir delilik yapmaz komutanım. Eylemin yapılacağı yeri öğrenmeden hiçbir şey yapmaz. Öğrendikten sonra yapar ama. Önce eylemi durdurmamız, sonra da ne yapıp edip almamız lazım onu arasından. İki araç arkalı önlü çıkacağız. Feradar yolunu kullanın. Sonra orada tekrar irtibata geçeriz. Tamamdır Şero. Tamam. Eylemi tam olarak nereye yapacağız? Sen çok meraklı çıktın be Bedro. Sakin. Öğreneceksiniz oğlum. Tamam. Siz malzemelerle önden gidersiniz. Benimle araçta 3 kişi kalsa yeter. Tamamdır. Ben kalırım. Güzel, tamam. Siz de kalın burada. Diğerleri önden gitsin. Alo. Alo. Su, duyuyor musun beni? Ben Ateş. Ateş abi sen misin? Benim. Nazlı oralarda mı? Oralardaysa bir telefonu verir misin? Konuşmak istiyorum. Ateş mi? Veriyorum. Yavaş. Ateş. Nazlı. Kurban olduğum, iyi misin? İyi değilim Ateş. Hiç iyi değilim. Annemi kaybetmişiz Ateş. Biliyorum Nazlı. Biliyorum. Başımız sağ olsun. Ne istediler bizden Ateş? Annemden ne istediler? Kim yaptı bunu bize? Yapanlar öyle bir cezasını çekecek ki. Sakın merak etme sen, tamam mı? Sen neredesin? Ne olur çabuk dön Ateş. Sana çok ihtiyacım var. Döneceğim, döneceğim. Döneceğim, sen merak etme. Seni canımdan çok seviyorum, tamam mı? Sakın unutma bunu. Ateş. Ne bu böyle veda eder gibi? Döneceksin değil mi? Döneceğim. Karabatak sözü. Söz döneceğim Nazlı. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Kapatmam lazım şimdi, tamam mı? Alo. Avcı, beni duyuyor musun? Ben Karabatak. Dinliyorum. Saldırı nereye yapılacakmış, bir şey öğrenebildin mi? Saldırının yerini öğrenemedim. Ama güzergahı biliyorum. Feradar yolunu kullanacaklar. Kırmızı bir tır. Plakasını söylüyorum, not al. 23 19 91. Tırın arkası patlayıcı yüklü dronlarla dolu. 9 terörist olacak aracın içinde. Eğer güzergaha bomba döşerseniz bu işi tertemiz halledersiniz. Tamam. Seni nereden alıyoruz? Ben gelmeyeceğim. Beni unutun. Sakın beni bulmaya da kalkışmayın, tamam mı? Ben bu işi öldürmeden gelmeyeceğim. Karabatak saçmalama, öyle bir şey yok. Karabatak.
Karabat, Allah kahretsin ya. Kapattı. Ne yapıyoruz? Önce saldırıyı halletmeliyiz. Kimse yok mu? Var. Sen nasıl bir salaksın ya? Asıl salak sensin bu kadar erken konuştuğuna göre. Paketleyin şunu. Ateş'in dediği yol burası. Dezerköy de burası. Bizimkiler çok yakın. Avcı var mı bir haber? Keşanlı. Karabatak aradı. Adamlar kırmızı bir tırla yola çıkmışlar. İçinde 9 tane terörist var. Ayrıca patlayıcı yüklü dronlar da varmış. Nereye gidiyorlar? Hedef neresi? Onu öğrenememiş. Ama Feradar yolundan geçeceklermiş. Tamamdır. Biz yakınız oraya. Keşanlı. Yolu tuzaklamanız lazım. Tırın plakası 23 1991. Bize geliyoruz. Anlaşıldı. Komutanım, hedef neresiymiş? Bilmiyoruz. Ama geçecekleri yolu biliyoruz. Dikkatli gidin ha. Bir servet yatıyor burada. Tamam Şero, merak etme. Hadi göreyim sizi. Siz gelin benimle. Dur! Ne oldu? Şimdi bir şey olursa falan bu kasap Dragan beni kuşbaşı yapar. İşinin başında duracaksın demişler. Sen kullanabilir misin bunu? Kullanırım. Güzel. Geç direksiyonu. Karşılaştırma raporu geldi Derya Hanım. Sen çıkabilirsin.
Burası tamam komutanım. Aktive etmesi kaldı bir tek. Tamam. Ölmek için ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi Şeref? Öldürmek için demek istedin herhalde Bedro. Aynen. Neredeyiz biz ya? Şuraya geçtiğimiz zaman direkt bizim çocukların olduğu yere bağlanıyoruz. Hepsini indiremeyiz. Tamam, sakin. Atlatabiliriz. İn! Tamam, sakin olun, iniyoruz. Konuşmayın, in! Tamam, sakin. Tamam, sakin. Merhaba. Ya şu bir albay vardı ya, geçen anlattınız hani. Evine paket bıraktınız. Ne olmuş albaya? Hele onun hikayesini bir daha anlat. Çok güzeldi. Anlattım ya sana. Herif evde yokmuş. Karısıyla kızına denk gelmiş paket. Patlamış, ikisi de havaya uçmuş. Karısı geberip gitmiş. Kızı da yakında geberir. Bence kurtulamaz. Çok komik, öyle değil mi? Güzel hikaye. Araç yaklaşıyor komutanım. Anlaşıldı. Burası tamam komutanım. Üstünden geçtikleri anda parça pinçik olacaktır. Güzel. Ne arıyorsunuz burada? Nereye gidiyorsunuz? Biz güneydeki polikliniğe yeni atandık. Doktoruz biz.
Bir saniye. Buyurun, kimliklerimiz. Bana hiç öyle gelmedi. Daha çok ajan gibisiniz. Arayın üstlerini. Yavaş lan biraz. Lan, direksiyondaki karabatak. Ne diyorsun abi sen? Senin paketinden de büyük çıktı Şero bak. Bak. Bir uzman çavuşla bir teğmen şehit olmuş. Örgüte kan geldi. Artık durmazlar. Önümüzde kış, sis pus derken onar alırız haberleri. Bal akıyor ağzınızdan ya. Bal. O zaman ben bizimkilere söyleyeyim çalışmaya başlasınlar. Avrupa'yla da irtibatı kurarım. Yani diyeceğim o ki, sizi mala boğacağım, mala. O Yavuz denen elemandan da kurtuluyoruz, az kaldı. Herif kendini süper kahraman falan sanıyor herhalde. Yalnız Tarık, adam gerçekten ciğer yemiş. Nasıl seni ikiye bölüyordu neredeyse ya. Şimdi gör bakalım kim kimi ikiye bölüyor. O Ruhi'yi arayayım da buraya gelsin. Şu Yavuz denen elemanı buraya getirsin. Bu ne lan? Bende de çıktı. Ya. Ne lan bu? Mermi çekirdeği. 6 tane. Açıkça mesaj veriyorlar. Bu Yavuz kaç mermi yemişti? 7. Ara şu Ruhi. Çabuk ara. Ara.
Ruhi lan bu. Yavuz denen herif yaptı bunu. At! Yürü. Yürü. Bırakın lan onu! Bırak! Merhaba beyler. Adım Yavuz Karasu. Şimdi sizinle biraz konuşacağız.